Televidentenan, Telearuba ta presente na e futuro rotonde di Piedra Plat. Un rotonde nobo, un area cu nan tabata considera e cruzada di Bright. Pero nunca tabata un cruzada, e tabata un T-weg, pero e ta conoci como e cruzada di Bright, banda di Bright Bakery. Awe nos ta para akinan pasobra, manera bo mira, trabounan ta andando. E ultimo tokenan pa loke ta e lag di asfalt pa esaki keda kla i wòrdu habrí ta wòrdu poní dor di bek. Nos tin David Britten di bek. E ta bai konta nos un tiki kon a bai ku e trabounan i awe kiko e dia djawe ta nifiká. Ki parti di trabou esaki ta? Konta nos. Speed, bon tardi. Awe manera bo ta wak nos di Better Infrastructure Company manera primintí nos ta poniendo e ultimo toke di e loke nos ta yama e asfalt toplaag. E asfalt mas fini ku ta bin ariba e e ultimo to e ultimo toplaag, e ultimo toke na halto na e retondo akinan na Bright Bakery. Awor, kiko esaki ta nifiká? Pasobra mi a mira ku ta tin asfalt kaba, ma kere ta kla. Esei ta korekto. Ya di un par di siman atras nos a nos a pone onderlaag dor ku DW ta eksigí nos pone shete sentimeter di asfalt ariba tipo di kamindanan asina kinan. Nos a pone dos siman pasá kaba e onderlaag pa Nos sil e sil e ondergrond, sil e fundashon. Nos a kuminsá for di ayera kaba ku e parti di handmatig, dus e werknan handmatig di asfalt na e banda ponort di Bright Bakery. Nos a instalá tambe entre ayera ku awe mainta tur e bermpalennan ku DW a instruí nos pa hasi. I awor akinanan ta e último toke ku falta ta e toplag ariba e rotonda i mi tin kuatro zijwegen mas djaki bai ariba ku entre awe i mayan. Nos lo kaba di asfaltá i asina nan pa mañan mainta kuminsá ku tur e beleiningnan i pa preparashon pa habrimentu di e kaminda kinanan djabièrnè awor manera ku nos planning tambe ta bisa. Awor gobièrnu a pidi boso tambe pa e parti di investimentu rònt di dje? Esaki ta un trabou kompleto. Durante e openbare aanbesteding nos ta wòrdu instruí òf de prijs pa hinka tambe e parti di groen, dus e matanan, dus klinkers, mata, asfalt. E bernpalenan a bin, tur e bòrchinan ku mester bini, si e ta un trabou kompleto. Kiko e trabou ki ta? Bo ta sinti ku esaki lo elevá e área tambe? Bo sa, Smith, si kada persona ku pasa kinanan ke ta bunita, e ta bunita. E ta, e ta, e ta lanta e krusada inmensamente. Bo no por, bo no por kita esei. E ta un trabou ku hopi, hopi dedikashon hasi. Mane bo ta wak ta hopi klinkers tin pegá kinanan. I awor aki nan ta e ultimo toke ku tur e matanan ta biniendo na nan lugá. Anto esei ta dun'é un bida tambe, sigur. Dia kuater e lo habri òf dia kuater bo sta entregá e proyekto? Dia kuater anos lo entregá e proyekto i naturalmente gobièrnu lo desidí en konhunto ku DW, mi ta kalkulá ki dia nan e dia ofishal pa habiel e ta. Ya, satisfecho bosnan ku e resultado? Sí, Smith. Ta nos di Better Infrastructure Company no no solamente nos ta satisfecho, pero tambe nos ta hopi orguyoso ku nos por a hasi, nos por ta parti eigenlijk di tipo di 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 trabounan asina kinanan, vooral pa komunidat di Aruba. Sigur ku si. Danki. Esei ta David Britten, un di e lidernan di proyektonan di big. Trabounan ku nan ta manda ofertanan aden tambe partisipá den diferente destaho i ta gana vários di nan tambe pa asina forma parti di e misimentu di diferente áreanan rònt ariba nos isla. Esaki ta e parti final di loke ta e rotonde na krusada òf e T-weg di Pedraplat banda di Bright Bakery i dia ku nan habri esaki ofisialmente nos lo tei tambe pa asina skucha algun di esnan ku lo hasi uso di e rotonde aki kiko ta nan komentario i nan reakshon despues ku pa hopi aña ta hopi desgrasia a pasa ariba loke tabata konosí komo e krusada di Bright pa motibo di e tráfiko pisá i e peligro ku tabata tin na momento ku bo ta bai subi kaminda. Ku kamarógrafo Elton Malone, Nelson Speed Andrade pa Telenoticia.